Ka Brihanmumbai Municipal Corporation ha ka Wednesday da ong ko, wa da em ka wi ka yung san mala da ur ko ha Biramnagar ka Bandra East ha Mumbai, wei da ong ko leh wa da em boon ngut ki bru wa sahkut heitæ hapoh. Kamtæ san tylli ki kari tympleh diñ, ka wi ka rescue van, wa ynru tylli ki ambulance da lai pynsmat ki cha itæ i thaw wa jia kamtæ. Kamwa da yoo phi ha kani ka video, wa da em boon ki bru da yachimbynta ki hei wow yarap pynlait ya ki bru wa sahkut na khap wa ñiar. Katkam wa man kattæ, ym duna ya ynru ngut ki bru kiwa da yoh wow pynlait na i sahkut ha itæ i jia. Tangwa dang em hi sa kattu katni ngut kiwa dang sahkut, wei waroh kitæ kiwa da yoh wow pynlait na i sahkut da li booh pynsmat ya ki cha hospital, wei katkam ka report wa da yoh, kitæ ki ynru ngut da lait ki neima. Katkam ka khubor wa da yoh, katæ ka yung da ur ko heipor 3 waje 55 minit i janmiet. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka sngi, ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sñiawbha ham da mo ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chiboon.